la tshamaka exihungeni xa loyi a nga henhla u wisa endzhutini wa langa na matimba hinkwawo. Ndzi ku eka Jehovha u xichavelelo ni khokholo ra mina, u xikwembu xa mina lexi ndzi xi tshembaka. Hi yena la ku tshunxaka enhlan'wini wa muhloti ni le ntungwini lowu herisaka. U ta ku funengeta hi tinsiva ta yena, u ta kuma xisirhelo ehansi ka timpapa ta yena. Vunene bya yena i xihlangu ni nhlangula. U nga chavi minchavo ya vusiku, ni loko yi ri miseve leyi hahaka ni nhlikani. Hambi wu ri ntungu lowu ngungumelaka emunyameni, kumbe mavabyi lama dlayaka ni nhlikani lowukulu. Hambi vanhu va 10 va nga wa etsheveni ra wena, ni 100 evokweni ra xinene ra wena, rifo ri nga ka ri nga ku tshineleri. U ta languta ntsena hi mahlo ya wena, u ta vona hakhelo ya vanhu lava lunya. Hikuva wena Jehovha u xichavelelo xa mina, u tihlawulele muungameri la tlakukeke hi xichavelelo xa wena. Khombo ri nga ka ri nga ku fikeri, ni mhango yi nga ka yi nga ku weri. Hikuva u ta ku lerisela tintsumi ta yena, ti ku hlayisa etindleleni ta wena hinkwato, ti ku khawutela emavokweni ya tona, leswaku nenge wa wena wu nga tshuki wu khunguvanyeka hi ribye. U ta khandziyela nghala hi miri, u ta tlhangasa xinghalana hi ngwenya. Leswi a ndzi rhandzaka ndzi ta n'wi kutsula, ndzi ta n'wi tlakusa, hikuva u tivile vito ra mina. U ta vitana eka mina, kutani ndzi ta n'wi hlamula. Ndzi ta va na yena ekhotsweni, ndzi n'wi kutsula ni ku n'wi dzunisa. Ndzi ta n'wi xurhisa hi masiku layo tala, ni ku n'wi kombisa ku hlayiseka ka mina.